Halleluiah. I biak Jesu khatvei pahtawi tak lawmlawm pahtawi lai dih ni. Topa'n mimal kim hong lawng henla, i vekpi in tu kik ni. Tuni-in ah mihing i geelna, Late nambat 127na ah, inn lampa Topa'n a lampih kei leh a mawkna hi a, kulh kongcingpa Topa'n a cinpih kei leh mawkna hi ci-in ah, tuni-in Pasian in hih lai tengah hunpi zang dingin ZPC pawlpi mite lungsimah Topa na sem in ah, tua a gel ni a hun a tun nangin ah, nai tampi sung kul het loin a kituahsia thei lua hi in ah, i chairman pa Sum Mang i gen om bangin ah, na mawtaw tua a kitaihkha pen pawlpi mi khat hi zenzen leng a nawngkai mahmah ding tuni. Tua hamsat theihna lak pan Topa'n hong suaktasak in ah, hun nuam hun limci mahmah hong zangsak i biak Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Tua hun limci hong pia hong angkhak sia le makai khempeuhte le pawlpi mi siangthote zong zahtakna hong pia in Topa'n thupha mimal kim hong tung ta hen. Nuam mahmah ing. Pasian thupha a namkim hong tun ciangin ah, i tutna zong nuamin, i heina zong nuamin, i kalsuanna zong nuamin, i khutkhe zang i kivik nuamin ah, tuni ciang dongah Pasian i ompihna om lo hileh, hun khat lai tuma kum 20 gual lai in ah i omna leitangah hih bangin om dek het lo hi hang e. Tunin Pasian hong piak thupha namkim, Topa hampha mahmah ve ung aw ci-in ah lungdam na ko ngei hiam? Den in ah bang kammal hong gen masa ka hiam cih leh, company a nasem i hih manin ah, Sani ni kikhop biakpiak hun kilap zo loin, Nipi ni kikhop nangawn a pai man loin, company ukna nuai-ah na kisem ahih manin ah, Pasian thu um mite lakah sawltakte upna tawh kal khat zong pelh lo-ah a suan ngiatngiat Pasian mi siangthote, Pasian in amah biakpiak ding kin mahmah, lim ngaihsut mahmah ahih manin, Topa phatnopna le biakpiak nopna a nei mite company a sem nawn loin ama company ah min sem ngiat ta hen. Halleluiah. Tua hileh Nipi nite, Sani nite, crusade kibawl khat, cialpi kibawl khatte off ziau dingin ah, tua pawlpi mi khat nisial a nasem a va tai pakpakte kul nawn lo dingin ah, tuni kei off day ngah kei veng aw ci-a vai kai luat a tun hak luat zong om lo dingin ah, Pasian i hihna khempeuh hong lungkimpih dingin, tua hong lungkimpihna tungtawn a ei nasep, ei masuan uh hi ta dingin ah, tua lunggulhna lianpi tawh tuni-in upna tawh khatvei la leng ut veng aw vuai. Halleluiah. Vangam pen a kimu thei nai lo hi napi-in upna tawh a om hi. Upna tawh vangam tung ding hi hang ci-in a um mahmahte hi hang a, na up mahmahna zahin ah Topa'n tuni-in vangam paina lampi hong tawnsakin, tua a lampi a pai mite Topa'n khamuangsak hi. Tuni-in na lampi ah na khamuang hiam? Na kalsuannate na khamuang hiam? Company vive nasem dingin na kingaihsun kha hiam sanggamte? Vangam a om ding lunggulh a tun a sawm upna tawh, tua zong upna mah tawh om hi ci-a kalsuan ahih manin Pasian in sem thei hi. Tuma kum 20 lai-in, tuma lai-in ah hih bang dinmun ka ding ngei kei hi. Topa'n tuni-in a hoihna gam hong kha hi ci-a Topa muanna tawh tua ciang sen tung zo ding a ci mi tengin khut lam dih ni. Topa'n company pia thei lua hi. Halleluiah. Tuni na dinmun lian tuma lai-in ding ding ci leh kua'n um ding a hiam? Ya, chairman pan Sia Khai Lek muh ding ka ngak la. Cin ko kineuhsiat man nai lo, kineuhsiat pang nung e. Hong tun tum noh sian lo se kai ve. Tua dinga sit e. Lungdam ei. Tuma lai-in ah Tungzang ah a omte uh hi e. Bang hangin tunin Nashville ah om uh hia? Tua leh tua kikal kuai tonpih hi mawk ahih leh, tuni a dinmun ah Topa'n saikhan limci pia in, nasep silbawlnate hong miansak in, na khempeuh a geel Topa ahih lam tunin phawk hi leng, i mailam ah zong Topa'n na hoih tampi hong piak dingte tunin na mit tawh na mu thei hiam? Tuate khatvei khutbetna tawh muak ziazia. Halleluiah. Halleluiah. Na cidam lo hi na ci, na ci kha hiam? Tua cidam lo mite damsak ding hi cih Jesu upna tawh a beel mite in kei Topa'n hong damsak thei vaw ci-a Pasian kiang a zuan mite Topa'n damsak hi ve vuai. Tunin dam lo na om uh hiam? Topa'n hong damsak ding hi ei. Hat lo na om uh hiam? A hat Topa hi hi. Tunin kicing hing, hoih hing, pha hing, ka pil ka siam man hi ci-a hih ciang tung zo a kisa i om leh i khut khat vei lam pak ding, veilam, i veilam lam ding ni tua pen. I pil i siam man hi loin Topa kiang pan hong pai kha tha tawh hih ciang dong a tung zote manin hong tunpih Jesu i Pasian Kha Siangtho muakin khat vei pahtawi lai dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa'n minthanna ngah ta hen. Lungdam ngei tuni-in ah Pasian thu gen ding tampi tak ka lungsim ah om in ah, ahi zong nai 3 sat khin in ah tampi gen kei ning in ah, tuni-in ah Pasian thu laigil, zanin nitak nai 2, tuzan nai 2 in ah lum nai lo hi. Lungngai in ah ka lungsim in Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna sung ka lungsim in lem in ah, lupna tungah kei kiamah tu in ah lungngai in a phi ding mu zo lo hi. Ka gen nop tam lo mahmah, hun khat bek sungah bang gen ding hi maw? Kal khat kal nih zom sungah ka i gen nuamin a kipatna ei panpanin ei ci ciang khawng kitung man leng phamawh lo lai zaw in ah, tun ni khat lian hun khat lian ahih manin bang gen mawk ding ka hiam Topa aw? Na mite kisap ding bang hiam? Kei in thei lo hing. Leitung kam tawh ka gen uh hang a mawkna hi. Hong pia thupha Topa tu ciang hong lamsang Topa nangmah hi teh. Na mite kitangsap a mu Topa nangmah hi teh. Thu ngen in ah, tua laitakin ah ka lungsim ah Topa hopih inla, Late nambat 34 tang 5na ah Topa en unla maitai un, ci ahih manin ah, Topa aw, na mainuai-ah mai a khing ngam ka hi kei. Maisia ngam zong ka hi kei. Nong tonpihna hangin ah hih ciang a tung ka hi zaw hi. Tuni-in ah ZPC biakinnpi thu um mi hong pai mite kiangah bang gen ding ka hiam? Ci-in ah tua tawh lumin zingsang nai 5 in tho kik in ah, nai 2 le lang sung cing lo khawng tuzan ihmu hi. Sia Khup hong tho in ah, zingsang thawh pen a zo mahmah khat hi ve tawh mawte ci-in tu zingsangin tua kammal hong pau khia masa penpen hi. Amah zong a zo hi, tua hong cipa cih hunah hong tho ahih teh maw. Tua lai mun panin ah ka lungsim ah Sia Khup tawh kiho in ah tua khit teh ka lupna khan lut phei in ah, tu zingsang sim ding Pasian kammal puak lekin Topa'n hong hopih in ah, tua kammal in ah ka khitui hong luangsak in ah, kei mahmah nangawn in tu hih kammal thumvei sermon nai lo ding hi. Zogam leitangah mun khempeuh ah a kisermon thei zong hi kim lo ahih manin pulpit tampi takah zang nai lo in ah, ka theihkhelh kei leh nih vei bel zang khin ngel ing in ah, khatvei Lusei kam tawh gen in ah, khatvei ei kam tawh gen ngei ing. Lusei kam tawh ka gen pen Ciau ah local headquarter ah Sia Thawng Sian omna lui Sia Soi Ngul kiangah gen hi. Tuni-in ah tua thu tu zingsang Topa in hong piak hi-in ah, an limci an thak hong hi ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian kammal mun nih sim ni. Korintu nihna a lian 5, a neu 20. Korintu nihna a lian 5, a neu 20. Tua ahih ciangin kote in Khrist tang ding sawltak ka hi uh hi. Kote in Pasian tawh a kilem, na kilem un ci-in Pasian kote tungah hong hansuah mah bangin, kote in zong Khrist tang ding ka hong thum uh hi. Khatvei hong sim kik ning. Tua ahih ciangin kote in Khrist tang ding sawltak ka hi uh hi. Note in Pasian tawh na kilem un ci-in Pasian in kote tungah a hong hansuah mah bangin, kote in zong Khrist tang ding ka hong thum uh hi. Paunak a lian 13. Paunak a lian 13, a neu 17. Kamtai gina loin mi lungkhamsak a, a citak thupuapa in mi lungdam kiksak hi. Kamtai gina loin mi lungkhamsak a, a citak thupuapa in mi lungdam kiksak hi. I simkhiat kammal i biak Jesu i Pasian minthanna pahtawina ta henla, thupha hong piaksak ta hen. Tunin Pasian in a mite tungah kammal hong pulak nopin i thubulphuh dingin ah, Khrista Jesu tangin, Khrist tangin palai hi hang cih thu, thulu in guang nuam hang ei. Mizo Lai Siangtho sungah Khrista ai-ah palai kan ni, keimahni hmangin min ngen chiam a ni tih kan hria, ama ai-ah palai kan ni ci hi. Tunin Pasian ading palai cih thu zangin ah, tu zingsangin ah holim khawm nuam i hi hi. Topan thupha hong piaksak henla, tua tawh mimal kim hong hopih ciat ta hen. Zogam leitang tungah Jesu tang dingin ah palai in ah ka na kuan ngei a, Tuimang khawmpi 2012 kum khawmpi zawh ciangin ah Tonzang ah i pawlpi biakinnpi pen sakolte vokte giakin ah a biakinn kikhop nang kinei zo nawn lo ahih manin, tua laitengah Sia Tual, Samuel i pa Sia Tual tenah va lutsak le cincin ah ko le ko an guai kipua in Tonzang panin ah Tuimang khawmpi zawh ciangin ciah in ah Tuimang panin Tonzang ah tamin a zing ciang Mualpi lut in ah sanggam Tuiphumte biakinnpi zangin nipi zawh ni nih ni nitak a kipan ni thum ni nitak, ni li ni nitak ciang dong va zangin ah nitak ngana ding, nitak lina ding ciangin ah, ni nga ni nitak ciangin ah hong phal nawn lo in ah ei biakinn puah in ah tua tengah hun zangin, tua tungin ah Topan ama ading palaina i sepna ah inn sagih hong dingsak kik in ah pawlpi biakinn a luah zo nawn het lo tenah hong luah zo kik ta in, hansatna nei nawn lo ten Topa min tawh hansatna hong nei kik in ah i biakinnte a kikhul banga gammang tulak a suak vok ek sakol ek a dim khin pawlpi biakinnpi pen luah kik in ah inn sagih hong ding kik in, tua ni in ah lungdamna lianpi tawh nipi ni in ah pawlpi kipsakna ci-in ah besan le ngabung cim awm in ah, tua ni-a ka gilvah a lim ka sak zahin an limsa nai lo hi. A an a lim hi loin a thu lim ahih manin i lungsim hong zen hi ei vuai. Topa'n minthanna ngah ta hen. A mangthang a beicip ding le a kikhulcip ding hong din kik a, a meivak khuam Topa'n hong phuh kik ni-in lungdamna ankuang ki-um khawm in ah, Khazih tangah palaina i sepnate Topa'n hong thukimpih ahih manin i pawlpi tua tengah hong piang kik in ah, tu laitak a Dalkhai ah om Sia Khawm Mung pastor in kikoih hi. Mission lam panin ah tuucing dingin ah mission te nong cialsak in ah tua kikoih hi. Tua zawh a sawt loin ah Topa nasepna kizomto in Kali Section PYD vaihawmna tawh Sawbua ah na lamdang Topa'n sem ding hi. Na piakkhiatna in Topa lungkim ding a, a mangthang mite hong ciah ding uh hi. Topa ding bangzah pia ding na hiam ci-in inn simsik to in ah sum le pai va ngen in ah, Kali Section PYD President sem kawm ka hih manin ci tun khat hong piam in, besan tawi khat hong piam in, sapiangvui ilan thoh khat hong piam in, tua teng tawh Sawbua ah PYD khangno Kali Section teng mihing 37 kipai in ah, Reverend En Cin Pau speaker in zang in ah, tua tungin pawlpi inn sagih hong lut in ah, biakinn a luah zo nawn het lo, ziah Sia Thangpi, Siamah Muan Cing i pasal Sia Thangpite, Pa Cin Khan Cinte innkuan le Nu Dimte innkuan teng inn thum khawng a na cian lai, kikaituah zo loin thanem takah om kim lai Topa'n inn sagih hong piak beh in ah, i pawlpi biakinnpi ding Topa'n hong gelpih in, ziah Doctor Suan Khup i makaihna mah le Doctor Lian i makaihna tawh koi tengteng ah sum hong vaihawm a hiam? ZPC pawlpi panin hong nak pan ngel nuteh, tua lai tengah Kawlkazang biakinnpi ah a huang a za penpen ding Sawbua mun teng 50 tawh kilei in pawlpi inn sagih a omsa teng le a om, sorry, inn sagih kibehlap le a omsa inn thum tawh inn 10 hong piang ta in ah, tua teng khit ciangin ko ciah in ah, pawl dang, sorry, inn ka tun khit uh ciangin ah, Pasian nasepna hong kilang phasan in ah, Pa Sum Mang i pa tawh Sia En Cin Pau mah tawh Doctor Za Lian i upipa, Upa Zen Suan Thangte, mihing nga khat va pai phei in ah, no hih laite mawtaw na zatzah vua, ko 125 cycle a thak ka zat hi in ah, zan hala ka lei lian tawh Pa Sum Mang i pa Sia Kam Kenten in ko gel a gik gelgel tuang khawm in ah, En Daili thongmai lian ah ka cycle a lilung kitat mawk ahi ve. Nui kei mawk ve vua, kei nui tua lai nui het lo hi ung ei. Sia Kam ka tun uh ciangin ah tho zo nawn loin, kei zong kikhawm zo nawn loin ah, a masa kei hi in ah, gamnawkna peuh ah kei masa hi. Bang hang a masa kei hiam cih leh, sih a kul leh zong laitan ngam, si ngam, Pasian a ding i cih vanglak le ngawngtan thuak ngamin pai ni ci-in ah a kikalsuan hi in ah, tua ni-in Sawbua ka tun uh ciang si le nai tawh va tungin Topa'n inn nga hong piak beh hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni ciang Sawbua Kali District sungah a lawp mahmah local khat in kiciangteh hi. Sia Damte, ciah sawm nei vua. Sawbua va ban vo. Halleluiah. Topa na sem hi tua tengah. Mission pawl, department lam hi zaw in cin maw, mission hi kei na. Tua lai mun panin Topa na sem in ah, Kalay section-te i vaihawmna mah tawh i gambup ah cialpi lianpi khat kibawl leh ci-in, 2013 kum ciangin lungsim ngaihsutna nei in ah, YCW Hall pi a lian mahmah kawm nihna, ei sum ei paite in cin zo lo ding ahih manin ci-in ZPC pawlpi mite hong hopih in ah keima kudai tawh Monster-te kiangah internet om lai hi-in Sia Suan tawh kiho hi ung. Sia aw, pawlpi mite i vaihawmna tawh i gambup i gam level ah cialpi bawl sawm ahih manin pawlpi min tawh hong pauan le uh cin ci-in ah ngetna kong neih ciangin ah, Pasian in a mite kikona aw hong zaksakin a mite lungsim sungah phalna pia-in teng 5 hong khak hi uh teh. Tuni ciang dongin ah ka diary bu sungah om lai hi. Nak lungdam mahmah in ah, Pasian in tua tungin ah nakpi takin a min hong pahtawi in, a min hong liansak in, a min a thei lo mite in thei in, a min sungah tu-in kiphum uh a, mi 47, camp a lut pen mi 278, 76. Tua gel khat sangsang tel lian keng. 276 ci leng khel kei ni in ah. Tua zah mi a kilut lakah speaker dingin Reverend Go Deih Thang, Tuimang section pastor ahi lai hi in ah, amah samsuk in ah, tua tawh kikop in YCW Hall ah Pasian ading na ma pang in ah, tua tungah fund sum ka zon lai vua, tuni ciang dong ka lungsim hong vut lua mahmah khat, Tanzang khua le Buriman khua hi in ah, Tanzang ka tun uh ciangin Sia Khual Pu i a pu in ah, a nu i sanggampa in ah, piak ding dang mahmah kong nei kei, Topa min tawh na vaihawmna uh limci lian lua ahih manin hong pahuan nuam ngiat ing ci-in a kalathai hong pia mawk ahi ve. Lamdang hi vuai. A kalathai hong pia hi. Tua ciangin Buriman ah Pa Cin i cih bawng a hau mahmah hi in ah, tua Pa Cinte kiang ka lut uh ciang Buriman ah Nipi ni zingsang hun zangin nai 10 ah paina khempeuh ah hun zang pen kei hi mai in ah, neu penpen a, melian tawi cih dan ah hun va zang in ah, tua laite Topan thupha hong pia in, Buriman biakinnpi ah Topan i kikona hong dawng in ah, bawng khat hong lut lian mawk ahi ve. A bawng a ganhing, a kalathai, a ci a sathau ning a kipan hong lut in, pawlpi mite nungkhak teng uh tawh YC Hall ah nakpi tak na kisem in, tua panin i gamah khanlawhna kizom suak in ah, tuni ciang dong a dai nawn lo tua meivak ahi hi. Topa tung lungdam kohna in khut beng dih ni vuai. Tua hun hong paito in a tawpna ah kum hong bei kuan ciangin ah, Doctor Suan Khup le Sia Go Deih, Sia Cin Kap Thang, ya Siamah Lian Nu om in ah, amau i vaihawmna tawh Tuimang section in ah gamlak khat na sawm in ah, tua mun panin ah ma hong pang ziah Sangpi, Sia Sangpite innkuan, Sia Lampite innkuan in ah, tavuan hong lan Tuimui ah crusade kibawl in zan 14 va awng in ah, Sia Go Deih in chairman hong sepsak in nitak sim thu gen hi. 2013 December kha ni 2 ni-in pawlpi hong dingin Topan tuni dongin ah tua Tuimang section pawlpi khat hong behlap ahi ve. Tua panin gim le tawlte zong kigen thei loin Pasian gam a ding ahih nak leh i pai kei ding maw ci-in ah kei le kei zong kizo in, tua Tuimang section Tuimui pawlpi hong din khit ciang a din beh lai ding Topa muanna tawh Vaivet lut phei in ah, Vaivet ka tun uh ciangin ah zan 11 awng leuleu hi. Sia Go Deih in chairman hong sepsak leuleu in ah, 2013 kum December ni 9 ni-in ah Vaivet pawlpi, Presbyterian pawlpi mi khempeuh amau lungsim tawng nungah Topan thu genin, speaker hang zong hi kei, pawlpi mite hang zong hi kei, vanglian Topa Jesu kipulak ahih manin Topa pawlpi hong ding kik hi. Topa minthanna ngah ta hen. A pawlpi mi hong din ciangin ah Cikha pan hong pai in ah hong tawng uh hi. Sia Kap Thang hong heh in ah, Sia Go Deih tawh. Sia Kap heh lo ve, ei a lungdam ding, amau bel heh ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amau pawlpi tan hi in, ei pawlpi khang hi hang. Ei heh khuan om lo hi. Ci-in ah tua laitak kithum in ah, amaute in ah na sa mahmah in ei zong Topa in i pawlpi tua tengah Sia Huai Sian Thang tuni ciang hong sia in kizang suak in, Vaivet pawlpi hong din nangin ah, hih lai tengah Pa Khup Tuang hi a, hong ding sin. Na mel mahmah ka lai. Sia Lampite innkuan hong mapan khit ciang Pa Khup Tuang mapang leuleu in ah, zia Sia Sangpite mapanna le Pa Khup Tuangte mapanna tawh Tuimang section local nih Topa in hong piak beh lian in ah, hong piak tak ciang om khong thei nawn loin amau zong lungdam in ah, tua laitakin a van a na teng uh hong teng uh hi. Khat zong nei nawn loin ah, phimbil tawng khat nangawn nei nawn loin, tangguak in ah pawlpi hong lut ahi vua. Tua mun panin ah Kawlzang hong tuaksuk inla, vai hong hawmpih ding hing ci-in ah, Sia Huai Sian pen samin Kawlzang tun ciangin ah Topa min tawh vahpih in ah, pawlpi mite kiangah hawhpih in, a sawngbok ding, a em ding uh leh a kitangsam van khempeuh lei nangin ah, teng 10 le teng 2 zingsang khatin ngahpih hi. Kei hi loin ah Topa in mite sungah na sem hi. Bang hangin na sem hiam cih leh, Pasian in a lamdang na a bawl ciang mite tua munah ut uh hi. Halleluiah. Nakpi takin ah tua Topa hoihna teng tungin ah, tua mun panin Topa ompihna tawh in ah, gim mahmah, tawl mahmah ta ka hih man zan 20 le zan 5 a awng khin pen, Tuimang pawlpite in hong samin Sia Khai Lian nung ciah to loh phamawh hi. Tuimang ah hong tawlngah in inn lam vei mahmah ding, gim mahmah zong gim mahmah mah ning hi teh. Ei zong Tuimang biakinnpi ah hong tawlngah inla, vok hong gawh nuam hi ung ci-in ah, vok tuanin hong gawh ding hong gen uh in ah, Sia Kap Thang i upa Pa Thang i pawlpi chairman sep lai hi in. Tua lai tengah Tuimang ah khawl to in, Tuimang pawlpi in vok tuk nga khat hong gawh in ah, pawlpi department kim le papi, inn mi papite nekpih in ah, tua nitakin ah ka mangngilh thei lo. Khatvei ni hong gen khin ing. Ka aw bei mahmah in ah zan 20 le zan 6na a awng ding hi ta ka hih manin, hih lamah ka duhduh nong piak uh bang loin ah hua lamah om lo hi. Maipuang le bal hi ka meh uh. A tawpna lamah tua pen aw hut baih mahmah hi. Tuimang tungto, Tuimang pawlpi mite kikhawm la sa ziahziah ta. Sia, nang hun na gen kei leh hi thei lo ding, nangmah men tuni hun hong gen inla. PYA, sorry, PG te zong a pai laitak hi in ah, PG ten mai kum ciangin nasep nang sum a khon laitak hi in ah, huhna ngen hong pai hi in, nungkum a 1000 a piaten 2000 a piak nop nang thu na gen kul ci mawk. Tuni dan ahi ve. 2000 piaten 4000, 5000 piak nop nang thu gen in ci-in ah Sia Go Deih in ah. Tua leh kei ka aw suak zo nawn het lo kawmkal ah, ngai no nu in ah, Zo aktui, a tuicil, a sa vangvang lai khat, a kikhen kha lim khat maw, meisa vuk, vutsa sungah hong vuk phual in ah, tua khit ciang tang nih thakhatin hong dawnsak in, ka aw vang lian ahi ve. Aktui tang nih tha tu tua nitak awng zo. Johan a lian 9 a neu 4na, ni om laiteng kei hong sawlpa na ka sem ding hi. Kuaman a sep theih nawn loh zan hun hong tung ding hi ci-in, tua nitakin ah tua kammal siksanin thu genin a zing ciang PG te vakin a ngah zah uh hong gen ngam nawn lo hi. Bangzah hiam thei nawn keng. Tampi ngah un ah, Sia Go Deih in, nungkum i ka piak uh sang tukum pen a zah khat le lang bangin khang lai hi ci-in ah tampi na ngah uh hi. A sayan zah bel hong dong lo hi, kei zong sayan sitin va pai man lo ka hih manin ah. In tunin Zogam ah tua bang dan a nasep lai ding nak tam mahmah. mahmah ahih manin tunin nu le pa sanggamte aw, khatvei nin bang gen kiam cih leh, Kanu khua sia Doctor Khup tawh va pai phei in ah, Kanu ah pawlpi la bei lo, la om lai, la ding zo lo khat in ah Kanu om uh hi. Tunin tua mun tua gamte ah na ngaihsutna uh khatvei hong khuang pha kik un la, na sem lai ding hi hang ci-in ah Jesu min tawh hong pulak ing ei. Halleluiah. Lungdam hi. In nasepna tampi pulak ding om in ah, tua i pulak dingte i pulak kawmkawm in ah Pasian thu lamah lutto ni in ah, tua teng pen a inn thu hi in ah, tu-in ah la pai pan ding ahi ve. In ko pawl pen, Pasian hehpihna tawh nai 2 sung bang ka gen uh ciang a, nai 2 hong cihsak ngam loin Sia Go Din minute 120 sung bek gen ci se. Minute 120 sung i gen hangin ah tomsa ding hi uh ci. Topa'n minthanna ngah ta hen. Sia Khawl Baih si cian a lungsim in ci ding ci-in ah, hong pia kik nuam ding ci-in ah, hong pia kik ding hi teh. Halleluiah. Tua kammal khatvei khutbetna tawh kipsak dih ni. Sia Tuan Pu in nak bet pian ei. Lungdam ei. In Korintu nihna lian 5 neu 20na ah, Khrist tangin palai i hi hi ci-in ah, tua palai cih pen khat le khat kikal kilem nang palai hi in, Paunak a lian 13 neu 17na ah, palai thuman thutak a gen lo mite sihna hi a, thuman a puak mi in kilemna a piang kiksak hi. Thudik thuman a puak mi in kilemna a piang kiksak hi ci-in a gentehna in Pa Sum Mang le Khup Tuang kikal kisia. Pa Sum Mang in ah hong huau simin ken vong pai in ah, bangbang le Sia Khai le kaw, Khup Tuang kiang va pai inla, tua kammalte va gensak in, ka lungkim lo hi ci-in hong sawl hi. A nuai tuak sukin Khup Tuang kiang gen dingah ka pai ciangin ah, ken bang gen ding ka hiam? Kei hoihsak gen ding maw leh? Kei hoihsak teng gen ding ka hiam? Ei kei le Sum Mang i hong gen thu va gen ding ka hiam? Bang gen ding a pai ding? Sum Mang i hong gen thu ka va puak kul hi. Khup Tuang, Sum Mang in tua ci hi, ci nawn lo in ah, ken tua teng hoihsa in va ci leng in, palai muanhuai hi diam? Tunin Khrista tangin palai hi hang ci-in ah, palai in ama lungsim a hoih a sak thu pulak thei loin, ahi zongin tunglam pan a i pulaksak thu tawh a va pai ciang leitungah kilemna piang hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua Khrista Jesu i liamma hangin mite in damna ngah in, Jesu pang pan a luangkhia si le tui hangin nuntakna ngah uh hi. Halleluiah. Tua lungdamna thu lo buang eite in gen ding dang nei lo ahih manin, lungdamna thu pulak ding hong sawl thute a pulak mite palai rinom, palai muanhuai ahi hi. Tua khutbetna tawh muak dih ni ei. Halleluiah. Tuni ciangin palai muanhuai ahi Topa sawltak mi siangtho, nungzuite upna bangah pulak ngiatngiat Topa mi siangthote aw, Paul in khatvei lai hong khak kik hi. Tun, tusun lai hong khak kik hi. Khatvei palai kuan khia kik ding hi hang. Palai om khong thei lo hi. Palaipa in damna a va tun kei leh, a pulak nading pa le amah kikal ni khat ni tak ciang thukhenna om ding hi. Tunin sanggamte, nakpi takin ah tunin ngaihsut ding thu khat i Topa nutsiat om hi. Isaiah a lian 6 a neu 8na ah, ei tangin kua pai ding a, kua sawl ding i hi hiam? Kei a om ing, Topa, kei hong sawl in, ci-in ah kammal na lungsim panin Topa na dawng in. A zat nop mi kua hi cih thei na hiam? A kipia mite Topan zangin, a lunggulh mite Topan ompih in, a lunggulhna bangin a kipiakna kah leh Topan a sawl thute a gen mite tungah Topa lungdamin gamkekna pia ahi ve. Halleluiah. Tunin tua palaite i paina ah lam haksa mahmah hi. Khatvei lai inah Israel mite i thukham singkuang Filistia ten laksak ahi ve. Tua laksak laitak unah tua thukham singkuang Israel mite omna pana Filistia ten a va lak tak ciangin ah Filistia gam va tungin a va tunna khua ah amaute in ah bangci bang koih hiam cih leh Filistiate i pasian mai-ah, Dagon pasian a neih uh pasian mai-ah thukham singkuang nga litlet in ah pusuahsan uh hi. A pusuahsan kalin tua thukham singkuang mai-ah Dagon kikoih napi in Dagon na na puk ahi ve. A lut kik uh ciangah a et leh thukham singkuang mai-ah Dagon puksa in na om hi. Bangbang hileh a puk mawk hi in cin ngakna lem lo khat hi inteh, nga phalai ni in ah zan lum ni cin zan lupsan in ah thukham singkuang zia koih in a gei-ah Dagon pasianpi milim lialua khat dingsak in limtakin nang in ah zan lum uh hi. Zingsang hong tho lian in hong thawh lian takteh pasiante bia dingin hong pai phei in Filistiate hong et ciang pasiante na na tukin Dagon pasian pen thukham singkuang mai-ah a lu le a khut kitansa in na om a, tua ni-in bang hangin hih thukham singkuang mai-ah i pasian tuk mawk a hiam? Amaute thu hong kidong uh hi. Eite Pasian in van le lei a bawl Pasian ahi a, ni le kha le singkung lopate tungah thu a nei a, na khempeuh a piangsak tua Jesu Khrist mai-ah kuamah ding zo lo hi ei uai. Halleluiah. Halleluiah. Dagon pasian a mai-ah koih nang zel ta le tuk, a tawpna ah a ngawng tattan, a ban kitan, ngawng kitan in ban kitan ci pen sep theih om nawn lo cihna hi. A nuntakna bei, ngawng tan a a si nai vet lo, set zoh bek hi. Set zoh zong pen laklawhpi khat hi pen. Pa Sum Mang in en ngei hiam, a khepi tat lenlen bek ahi ve. Nak thauh khan hi ve. In ka behpa hi na, a behpa hehpih hi cih Zolai bu a meih ciang ka behtan kihehpih nung ei. Dagon pasian a mai-ah om zo loin Dagon hong tukin tua ni-in ah bang hong piang hiam cih leh, Dagon pasian a tuk bek tham loin Pasian bawm pen a om loh nang munah om ahih manin a omna gamte in hong nat loin meima tum vei-in hong am uh hi. A gam sung hong na ziahziah uh hi ve. Pasian mite tunin lam ding talent Topa in hong piak leh na lam kei leh i biakpiaknate Topa mai-ah limci lo hi ei vuai. Gimnam om pahpah hi ei. Thukham singkuang a om loh nang gam Filistia gamah a om manin thukham singkuang a omna kim le pamte na uh hi. Pasian mite na om loh nang munah nong om lua ta leh na kim na pamate na ding uh hi. Hong dam ci om nawn lo. Nat beh, nat beh. Hong phualtuan, hong phualtuan in ah a Dagon pasian uh hong bia in a tawpna ah a pasian uh a ngawng a kitan khit takteh lungkim tuan nai lo in ah natna in sulzuih in ah gam khatah koih ni hi hanga kina hi khat leh ei kei leh a gam limlima natna leng hi inteh cin a pam ah Gath nangawn ah koih hi. Gath khua nangawn ah. A tuntunna a thukham singkuang hangin a kim a pamte na ngeingai mawk uh hi ve. Bangbang hi leh a tomin gen ta ning. Hih thukham singkuang hanga Filistia mite na i hih zenzen khak leh hong la unla, lengthak khat bawl ning in ah, tua lengthak a pua ding bawng a nawi a kisuk lai, a no a ngeng mahmah lai khat, bawngkap khat, bawngpi nih hong la unla, tua bawngpi nih lengthak tawh tua thukham singkuang puasak ni in ah, Israel lam zuana, Bethsemes lam zuana, tangtaka tai a leh hih thukham singkuang hanga a na hi ding hi hang, ci-in ciamteh ni in. Ahi zong tua hi lo in ah, thukham singkuang hanga a na hi lo a, thukham singkuang a nawngkai hi lo a ahih leh la kik ni. Israel mite i gualzawhna hi ci mawk ahi ve. Topa'n minthanna ngah ta hen. I gualzawhna mite kiangah tung thei hi khat veivei. Hi Topa'n hong ompihnate khat veivei mite gamah pai thei hi. Ahi zong a pai hangin tuate gam in nat lawh mawk hi. Tua laitakin ah thukham singkuang pua ding bawngnawi a kine, a no a neu cik lai, a pi le a no hong la in ah, a note khih theih nai loh hi napi-in hong khih lianin, a pi musakin, a pi in tua bawngpi a nawi, a nawi duh mahmah ding tangek sen nusia in bawngkap ah kithuah in, kipek vatvat thapa in, bawngpi a nawi a ne lai, no cik a neite gamlak a khah lecin hong ciah pahpah ding hi. Tu dongin tua ci hi, bawngkhawite in thei ding hi uh teh. Tua laitakin ah Filistia-te in ah tua bawng hong pua, hong la in ah, hong thuah in thabu teng bangteng, lengthak hong kaisak lian in ah, kuamah a makaih om lo, a hawl om lo, amah in pai henla, Bethsemes lam zuan a tangtak a pai theih leh hih thukham singkuang hanga a na hi ding hi hang. Bawng leng aw pai ta in, thukham singkuang aw pai ta in. Filistia mite in gal et. Thukham singkuang hong pai, hong pai tak ciangin tua thukham singkuang pen a sak a khang hong ling, hong ling, bawngte nuam lua ci Lai Siangtho sungin. Samuel nihna lian 6na sung hong na sim le uh cin. Tua thukham singkuang a pua bawng pen kilehkik ding sawm vet lo mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hong pua a bawng pen nuam lua, kilehkik ding sawm vet lo. Brrr. Hong ham kawm, pai phei zel, lusu zel, a sak a khang sik zel, lam zel in tua laitakin ah Uza siampipa in ah, hih bawng hih zah donga hih ci lin mawk, a lengtung pan kekha in teh ci a, lauthawnna tawh bawng leng hi ci a, a va mat phei leh Pasian Kha Siangtho khasia in, Pasian in tua ni-in tua pa vatlum a ngawng tan mawk ahi ve. Tua thu pen David ten gal zak ta. Tua bawng leng a pua, tua thukham singkuang a pua bawng a pi a note inn lam kikhih napi-in ham kawm zel, pai zel, ham kawm zel, pai zel. Israel gam Bethsemes lam zuan a tangtak a pai bangin tuni-in Zion tate mainawt ding hi hang. Halleluiah. Tua bawngte ham kawm zel napi-in a puak thukham singkuang pen van, sorry, Israel-te gam dong a puak ding ahih mah bangin ah tuni-in Topa hong piak thukhung tutpih mai lo ding hi hang a, pua ding hi hang ei vuai. Lamsang lamkhak sikial in hamsa ta leh palai suakta, palai muanhuaite, thukham singkuang a puate khawl thei lo hi. Sanggamte khawl lo ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. A bawng hong pai. Bethsemes hong tun kuan tak ciang Israel mite in hong galmuh in ah, hua lai-ah hong pai thukham singkuang hi kha hia leh, ci-in tua thukham singkuang hong ummawh in ah hong delh uh hi. Tua laitakin ah David in gal 100 hong nei in, siampipa in bawng um maisa a ci-a a let pen, Pasian hei in a ngawng that, a ngawng tan ci-a zak pen, David kumpi lau ahih manin thukham singkuang a inn uh tun ngam lo in ah, mun khatah hong koihkhia na hi ve, pau vet lo lawmpa. A tunna munah Pasian thukham singkuang tawlnga ahih manin tua mi le tua gam in thupha ngah mawk. David in tua thu hong zak ciangin, i thukham singkuang kei kiang lutsuak ding hi lo maw? Hih lai munah bang hang khawl mawk ka hiam ci-in hong puakhia leuleu in ah hong paipih in, tua ni-in David in ah Topa mai-ah biakpiakna hong pia in, Nekon an cilna mun hong tun ciangin ah a leng thak teng hong satzan in ah, tua munah biakpiakna Topa tungah thunuam biakna hong pia hi. Israelte gam hong galkai ta. Israelte gam hong galkai bek tham loin David in na muakin tua munah thukham singkuang a om nang ding gam, Israelte gam hong tun ciangin Israel mite nuam lua in Topa mai-ah biakpiakna pia in David lamin nak lam lua ahih man a zi Saul i tanu Mikhel in mu in ah, kumpi topi mite mai-ah lam, puansilh lo liangin lam ci-in ah, a lungsim panin ah puanbuk lem a hi ci-a hong gal etna pan ah a galmuh pen Pasian heh in ah a zi ta cingsak hi. Tunin Pasian hong piak thukhung i puakna ah tawlnga ding Topa in hong phal lo hi uai. Hamsa ta leh tunin ham kawm zel man, tua bawngte bu cin pai zelin, bu cin pai zelin, a note nunglam ah kikhin, ciah kik dingin a pin, ciah kik ding gen loin, ciah kik ding ngaihsun loin, a mailam ah tangtak a pai bangin tuni-in Topa hong piak thukhung i mailam ah pua zel ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua na puak thukhung tawh Topa kiang a tungsuak dingte i hih manin, tunin sanggam nu le pa, Pasian hong piak thukhung tutpih lai ding na hiam? Khista tangin palai hi hang cin, palai cin tutpih lai khong ding hiam? Thungetna tawh, nasepna tuamtuamte tawh mapangin i gam i leitang a ding na sem lo ding hi hiam? Tunin Topa ni hong pia lai hi. I galdo nangin Topa ni hong pia lai hi. I gamlak nangin Topa ni hong pia lai hi. Israel mite leitaw lam gamte nung simin tua laitakin gal hong lel dingin hong kithawi in ah, Topa in galte zosak zel napi-in ni a tum ding hi ta. Zo siang nai lo ahih manin Topa kiangah Aaron-te, Joshua-te, Hulte pawl gal a dona mun panin ah Joshua hong kiko in, Joshua lian 10 neu 10 pan 12na ah, Gibeon kuamah ni aw na khawl in, Aijalon kuamah kha aw na khawl in, gal ka zawh mateng ni aw na khawl in ci-in nite thu pia in, gal a manawh in, gal a sim a, Israel mite leitaw lam gamte a zawh bangin tuni-in Jesu hong piak thukhung tawh gal ahi Satan nasepnate tuancilin dai kanin na sem lai ding hi hang. Hih huang sung bekah nung om cip vua leh i thukham singkuang mite kiang a tun kei leh thupha tung thei lo ding hi. Thukham singkuang Israelte gam a tun kik matengin tua thukham singkuang a pua bawng hamsate le paisuak bangin tuni-in i Topa hong piak thukhung ahi ama kiang tuang, ama kiang nong Topa kiang cidamtak a i puak tun, i tun zawh matengin ah, unaute uh, he thuthlung ah hian kan buai reng dawn em mi? Nai lo ve. Keini Krista lo lanna ngakhleltute hian Pathian lo kal ma lo zong he Krista aia palai kan nihna hian min tichak sela, palai rinawm ni zel turin le ama tana sipai huaisen ni zel turin ke i pen thar le ang uh khai. Mizo pau a gen ka ut mahmah. Tunin sanggamte, na puak thukhung tutpih kenla, I gamah nasep ding tampi tak Topa in hong pia hi. Na gen ding na maban Topa in tampi tak hong pia hi. I gengenna sate Topa in hong lawhsamsak sa ne uam? Lawhcinna dingin pulak hi hang. Lawhcinna Topa in hong pia ahih manin tua nasep a zom dingin Topa in nang le kei tuni hih lai mun hong koih hi mawk lo hiam? Halleluiah. Mordekai in Esther kiangah, Esther aw, i kumpi gam Judah minamte a suahtak nangin Topa in nang le kei tungtawnin suahtakna vaihawm ding hi. Kumpipa kiangah ngenin, kumpipa kiangah Judah mite suahtakna ngen thei dingin Topa in nang hih dinmun hong koih zong hi kha thei ding hi. Hih ciang na tunna pen tuhun a dinga Topa in hong koih hi kha ding ahih manin na pai inla kumpipa kiangah phalna na ngen in. Nang le i minam sungah kuamah kisit loin kumpipa lungsim a nem nang thu na ngen ding hi ung. Topa in hong telsiamsak ta hen. Judah mite in thu a nget bangin ah i gamah tuni-in hih thukhung, Jesu Khrist a sihna, thawhkikna, phumna a tel lo mi tampi tak om. Tua a sihna, a phumna, a thawhkikna thu tel lo a, palai hi napi in palaipa i sawl thu gen lo a, ama i ngaihsut teng a phuak phei a gen mi tam lua ahih manin, tunin palai i hih manin palai Pasian hong sawlna thu bang a hiam? Tutpih loin gen ding hi hang. Tua na genna tungtawnin Topa in mite tungah kilemna piangsak ding hi. Halleluiah. Esther kumpinu hong paukhia in ah, hih hi i gan, i nasem, i silate dongin Topa tung na kiko unla, kei zong thu na ngen ning in, kumpipa mai va kilak ding hi. Ci-in ah Esther kumpinu i thupiak tawh Mordekai thungetna hong kipan in ah, Topa maipha hong zon ciangin Mordekai le Esther kumpinu i vaihawmna mi nih bek hi napi in a vaihawmna uh Topa in thukimpih in, Judah mite suahtakna lam a kihon bangin tuni in ZPC mi siangthote aw, minam tampite suahtak nangin vaihawm i geelnate Topa kiang ap ding hi hang. Thu na ngetnate Topa na za lo sa na hiam? Na piakkhiatnate Topa na thei lo sa na hiam? Tunin Khrista tangin ah palai i hihna tuni a kipanin ah zom kik dingin mi kim khempeuh Paul in lai Korintu khuamite kiang nih veina khak a neih bangin ah, nang kiangah tunin Topa in lai hong khak kik ahi hi. Palai hi hang. Palai in ama thu gen loin palai a sawlpa in thu a gen ciangin mite dam bangin tunin Topa in, Topa kammal thuman thutak i pulak ding Topa hong piak thute a pulak suak dingin Topa in nang le kei sungah Topa na hong sem zo hi lo hiam? Tutpih lai ding na hi hiam? Halleluiah. Tunin sanggamte, tua palaite in ah bang thu gen ding hiam? Galati lian 1 a neu 8na sungah sawltak Paul mah in, Galati khuamite aw, kote kong hilh uh lungdamna thu ahi lo. Kote kong hilh uh tawh kituak lo lungdamna thu dang hong hilh om a, vantungmi kek ahi zongin tua mi in samsiatna ngah ta hen ci-in. A neu 10na, kote in mite pahtak ding a ut kei kei uh. Mite pahtak ding a ut hi leh Khazih na sem kei kei ding uh ci. Tunin mite pahtak ding lo tunglam Topa hong sawlpa i pahtak dingin Topa na sem palai muanhuai Topa in suaksak ta hen. Sia Sangpi sam ni. Sia na pai nai kei dih uh leh. Tuni-in ah i zak bang takin ah khaici tuh ding hi hang. Pasian thupha hong pia in ah